Baxwayitile abasebenzi kunye nootitshala kwisikolo sabafundi abakhethekileyo abali-124 esifundisa ukuqala kwibakala lokuqala ukuya kwibanga le-12 nesifundisa ngolwimi lwezandla iReuben Berrin eBethelsdorp. Oku kuza emva kokuba olu lwimi lugqiba unyaka wesibini labhengezwa ngokusesikweni njengolwimi lwe-12 eMzantsi Afrika. Utitshalakazi kwesi sikolo uSiyasanga Kwinana uthi unovuyo olungazenzisiyo ukusukela lasekwa ngokusesikweni olu lwimi ngo-2023. Uthi ezi ndaba zabenza baziva bekhululekile. Happy President Ramaphosa uvumile language official true language le language labantu abantu aba baphilile, so language le nayo iphilile, so abantu xa benayo language babanayo freedom. Nabantwana besikolo nabo bayavuya benayo language yabo language official, because you respect human right yabo. Also umnika freedom, say nakuthi deaf community isinika freedom, iyasirespecta nathi is official, iyafana ne-language ethethwayo isiXhosa nezinye ilanguage. Umntu xa ebona ilanguage yakhe yasetyenziswa also is official, imnika freedom, also you respect human right. Ukanti uYanis Jonker oyingqonyela kwinkampani engenzi nzuzo iMiss, Mr and Mrs Deaf South Africa ePitoli uthi naye uyayivuyela le mini kwaye umsebenzi wenkampani yakhe kukwenza abantu abanokukhubazeka bokungeva eMzantsi Afrika bazithembe ukuba bangenza nantoni na. Nangona bevuyela olusuku baveza imicelimngeni emininzi abasajongene nayo bengabantu abathetha ngezandla, kuquka ukunqongophala kweetoliki ezikolweni nakwamanye amasebe karhulumente. Mama ngoku sacela ugovernment emphasize kakhulu kwi-interpreters the-sign language. Why? Language le sign language uswa yi-community ama-deaf. Phinde funeka kube khona i-interpreter the-sign language. Apha i-challenge we have apha esikolweni i-interpreter is 1. Fanele i-interpreters zibe-3. Ngoko i-problem i-1 i-interpreter esikolweni uyadinwa xa itolika, ootitsha bona bayanceda, but phaa kwi-community kunzima. I-interpreter azikho esibhedlele nase-police station. Umsebenzi osebenza ngokucoca kwesi sikolo uBasela Maceba uthi kunzima kakhulu kubantu abasebenzisa ulwimi lwezandla ukuba baqeshwe kweli. Uthi urhulumente makangenelele ngakumbi ekukhuliseni amathuba omsebenzi kubo ze enze nenzame zokuba neenkampani ezininzi zikwazi ukubamkela ngokuthi urhulumente aphuhlise ukufundiswa kolwimi lwezandla. Ndilidefa lisebenza apha esikolweni, but i-challenge endiyibonayo mna into amadefa awanayo imisebenzi.
ndiyacela urhulumente wethu subsidize i-different companies ne-different departments zikhulule zikwazi uba namadevu akwazi usebenza kuba iproblem iyabonakala into yoba yi-communication. Ii-barriers ewe zikhona but siyayibona iyona barrier enkulu i-communication. Siyamcela urhulumente into yoba awakhuphe imali asubsidize ezi companies iibhosi ukuqala ke ibhosi niyotsho kosezantsi funeka itreyiniwe i-sign language ayi-understand. Sacela neetishara zonke i-communication nabantwana mayibe yinto estrongo. Banks sine-problem ye-communication namadevu abaneproblem kakhulu ezibhankini funeka nide nibhala. Ngamanye amaxesha abanye abakwazi ukubhala iproblem ye-escalator ke ngoku siyacela i-communication sikhulule mabatreyine bakhulu abantu baze bakwazi uthetha namadevu. Ndiyabulela kakhulu. Usekela Nqununu eRuben Barren uzingaphi phakathi uthi esi sikolo kulo nyaka sibe nenyweba okokuqala ngqa yokuba abafundi bebanga le-12 baso babe yinxalenye yezifundo ezibanjwa ngexesha leholide zesikolo zasebusika eRhawutini. Unyaka sibe nenyweba yoba abantwana bethu babe kade bayamenywa kwiiklasi zakwa-Gen classes, zii-winter classes ke ngamanye amagama. So balapho kwisikolo kuthiwa yi-Cape Recife badibene apho nabanye abantwana kuyafundwa ku-grade 12 ukuze uphuhlisa nangakumbi izifundo abathe bazifumana phakathi enyakeni. Ngoku bafumane elo thuba uba bafundiswe ngakumbi ziitishara zingcaphephe zeetishara eziphaa kwesaa sikolo bafundiswa kuso phofu ke baqale ngecawa babuya kodwa ke namhlanje. Iminqweno yabafundisi-ntsapho nabasebenzi kwesi sikolo kukuba zongezwe izikolo zokufundisa abafundi ukuthetha ngezandla ingakumbi eMpuma Kapa, nanjengoko iRuben Barren Special School iyiyo yodwa kwisixeko seNelson Mandela Bay. Kwindaba ze-MPK TV, ndinguJessica Bobo eRuben Barren eGqeberha.